Huijak koktwmani bisingtwi Golaghati hatini khorokdok jua thwngnairokno romkha Takarjola thanani police. Abo haikheno Takarjola Rampara hatini tei khoroksa tirmo thwngnaino romkha police. Jua thwngmani abo kaisa hamya samung, aboni bagwi uram uram abo haikhe jua thwngnai tei tirmo thwngnairokni sakao kwrak saktharmung naharnani bagwi sakani dagimung phaimani bai borokno romjakha hwnwi sakha Takarjola thanani OC Rothindra Debbarma. Chwng to authority ekta instruction tongo je special drive against anti gambling. A onusare chwng tini khobor mankha je Golaghati bazaro je aro baniya khainairokni bwskango aroni je local rok borok aro tas thwngwi tong hinwi open market o, ebong bui aro manwi phalnai bo tongo, painai bo tongo, bajan ekta poribesh o borok khula khuli bai tas thwngwi tongo hinwi. Jehetu abo gambling ba ekta chaya, abo chini somajo chwng abono oboido hisabe chwng chinnito khaio. A onusare chwng ang nije ani officer soh chwng aro thanglaikha, thanglai kheno chwng aro borokno achuk bochuk nunglaikha. Nukha khai chwng aro borok chwng kheno kharkha, chwng khai kharkha khai chwng jeswk mansa borokno chwng chaitogwi chwng borokno apprehend khaikha. Hinkhe khaimani pore o bong thani chwng mankha, borokno search khaimani pore borokno tas rok, tai borok rang puisa thwngmani rok, chwng abo rok bong thani mankha. Mankhai chwng abo loge loge no chwng borok swngkha nohor tam khai. Borok borokni chaya gosikha, bong onnai chaya gosikha. Gosimani pore o chwng borokno ain onusare chwng borokno detain khai thana twi phikha. Khaimani pore jehetu borok abo chaya samung khai ebong prokasyo market o thwngo ebong borok abo hamya lama him tongmani bagwi chwng borokno 12 TG Act o chwng borokno arrest khaikha. O arrest khaijak bumung rok wngkha. Koi jona romwi tongmani, sir? Total chwng aro soi jona romkha. Soi jona romnai rok borok aro chwng soi jona romwi tongkha. Tongmani pore chwng thana o borokno chwng as per law chwng borokno arrest khaikha, khai chwng 12 TG Act o chwng borokno 12 TG Act onusare chwng borokno PR nani bagwi chwng chaitogwi tongo tabuk ebong thana sonino chwng court o chwng borokni mungwi prosecution report chwng pass khainai. Bishalgarhni simi Jibon Sahani kokthum, Chini Khorang.